Kedamtang Thangthang niphai 28 arni Dhansiri constituency keparlo Panbari Tiri Engleng arong amekar ahem along kechengsi Barithe Bari-e karkli asai dengpon. Bangso ase karkli kadokave karklipon mate kurusar lake Kanya Tokbi pensi kadokave ase arkliponlo. Panbari along kedo Tiri Engleng arong amekar Angtong Ingti Kathar ahem along bangso vophong kache-e karklipon along ke-ongdung arat atum cherap chetodunsi mesen pen arklipon. Panbari Tiri Engleng arong Angtong Ingti Kathar ahem sining recho Barithe Bari-e karkli ke neli henlo kurusarlo, neli men ke Kanya Tokbi, neli rong ke ha Dengo Virvar Sarthe Tokbi arong pensi kevang. Lasi ladak pini ke karjap arnilo, lasi ladak Panbari Tiri Engleng arong pu alangli rong asar aphan ke Hemphu recho aphansi kepa-otlo, laso pen ke pu Angtong Ingti Kathar aphan ke Borwa si kepeklo, laso pen hala Kampartok Harata ke pu Ingti asangho lo, anpen hala Birne arni along ke hala Ingti asangho lo, anpen sar along ke hala Nilimu Samver lo, lapen ke angton pen la ase karkli ke mekhun me-et si. Lasonthotsi Dhansiri constituency keparlo Upper Dilaji Sikari Timung arong amekar Sikari Bey ahemtun along setame kechengsi Behem vophong kache-e mate chojun karkli padolo. Lasonsi bangso vophong kache-e cheng penta mepik an pusi karklipon abangphu pen ningjepon. Bangso ajaimek along rong isi arat chingrumpetsi bangso ajaimek mesen pen pachunpon. Kethok kejir pada penta bubun rokan mang mesen, punam sari puthe pensi chenglok, arnam kethe arni kethe, lapen Harata, lapen Ampartok, lapen ilitum arni dapon, lapen Birne, lapen ilitum rong asar, mane ladak sar abu pudo ilitum lason nerkep nelitum karklipon, la karklipon kaphijupon abangke, bubun rokan abangke chinap chidip ave, lapen bubun rokan abang mesen. Lahenlo neli kipudam nangtung abangke, ilitum la, nanglitum media kadokave aphan pachethangpon abang neli ning aklong manchorolo, athe ilitum Karbi akhei atum abangke komat arongsi chojunlo, chojun punon, Rongker punon, chojun chuku pulote, nane Adivasi arong kalilo, nane Bihari arong kalilo, Arleng arong veklo, ma hemlo, ma ronglo, lasi chajuji, lasi ilitum Karbi atum Karbak atum ke ho hako pen nangplangrap, arnam pen nangplangrap, ilitum ke Barithe arnam pusi pulo, Barithe abang ilitum aphan nang-orlo nangchanlo, Hemphu pen nangsorjondet pen aphi ke itum Barithe aphansi thokjirlo, lasi nelitum abangke la Barithe arnam aphansi thokjirverlo lapen. News report, Karbi Anglong Live.